Ja, kebab. Eg spurdi bara, hvussu skal onkur eita stig? Mustafa, ja, kebab. Tað kom bara klappið, ja. Ja. Ooh, I know a gun store we can stop at along the way. Get ourselves some real weapons. I guess living here is finally paying off. I don't think I like your attitude. Whatever. Ja. Yeah, I'm feeling right. Oh, yeah. Anyhow. Yeah. Oh yeah! Hoyrdi tú tað, Brian? Takk, tín. Ok, ok, well. Takk fyri tað, fyrst liggur eitt borð. Nú væl. My buddy Keith tried camping out on top of a building once. He was shooting crows, but the police were too busy tear gassing him to ask what he was doing up there. He screamed for an entire year every single time he opened his eyes. Oh, man. At first he was funny. Ja, men tað skjóta meg! Au! Funny again. Nei, tað er. Eg veit, ja. The defib unit. Let's go kill some zombies. I said you. Over here. Hvat kann man tað? Brian? Ok, ok, eg eri ready. Die! Åh, fan. Sånn. Ah. Boomer. Boomer. Holy shit! Hvar er hann? Get away from me! Oh! Oj! Ah, what the fuck? Oh, shit! What? Hendi. Charger. Ok, eg skal ikki skjóta tað. Allan tekur upp, ja. Mall must be close. Nei. Pipe bomb out. Oops. Oh shit, liggur bara. Don't worry. Eg royni bara at sleppa at seta vekk. Skjóta sum ting. Hey. Holy. Hvat er hetta? So vil eg ikki dodga. Don't worry, eg skal nokk redda tær. Men tað er aldri. Friðrik, tað kann kill. You coming! Damn it. Kom nú frá. Her uppi, eg klári. Levi! Holy shit! Oh yeah. Eg stjól hann. Ja, tað man drepur. Au! Hvat ger hann ikki? Oh, nei! Vit kunnu ikki koma inn her. Make flames here. All right, that's better. God damn it, Freya. That'll keep me for a bit. Eg taki, eg taki flames í flestu. Ok, hetta funkar meg. Eg havi shield. Burn, yeah, her er tað. Shit! Hvat? Yeah! Skjót, skjót, skjót! Don't worry, eg drepi hann. Sikkurt á hann. Hygg, hann doyði. Don't worry. Hvar er ein charger, eh? Her er ein charger, hygg her. Holy! Eg heili meg nú! Smoker! Oh, yeah. Oh. Oh, yeah, oh, yeah. Hey! Shut up, dude. Hey. Kjaftur. Skjóti, vit skulu drepa teg, ella so. We can get up here. Bra, ja. Jú, bra. Adrenaline shot here. Woohoo! That'll Ja, eg segði tað. Speedy, speedy. Hey, I'm reloading. Nick. Hey, I recognize you. Just take care. Nei. Tú bara rópa. Ja, tað er so ordentligt nógv. Candy store for adults. Got some laser sights. Ikki ringt. Keðiligt. Ah, fuck. Hvat er tað eftir? Coming! Ah, no! Kasta teir, eg havi Charger og Johnson. Charger! He's dead. Men eg haldi, Jockey var tað fyri. Er hann? Don't worry fyri. Ah! Hon doyði ikki. Reloading. Put in the car. Holy shit! Oh, free entry. Yeah! Not too bad. Reloading. What the fuck? Tú kanst sjá kossin við okkum. Dumbass. Men. Ja, Jaffe. Crazy woman! Ah! Eg skal heala teg. What's with the suits? Reloading. Yeah. Lærdi. Men vera við meg. Swear to God, Cedar better be in that mall. What? Ja. Her, safe her. Safe. Reload. I'm gonna reload. Hey, watch out. Nei. Shotgun, take. Reload. Boomer bile here. No, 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 no. Shit! Oh, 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 man! Oh, yeah! Blómar! Tað er boy við meg. Eg segði ikki boy. Eg segði. Nei. Eg veit, tað er boy við meg. Eg segði ikki boy. Segði so. Eg eri free. I'm coming. Choke this corona. Hetta steðgar bara. Ah. Shooting me. Tað er tvær ferð. Tjena tað. Take that, you mealy-mouthed bastard. Nick. Coach. Nick. Coach. Nick.